Díríb a chairde mise an insin. Díríb a chairde táimid anseo chun labhairt faoi rud thar bheith tábhachtach. Análú. Hai, mise an chrí. Nuair bhain mé an tuxagan, picn mé suas é agus caitheann ar fud na corpa é. Hai, mise an scabhóg clé agus mise an scabhóg deas. Tá mé i mo gúnaí ag obair tastain ocsagan ó na